Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bana jar gobol házir ói giyé, zibá mazé onora háziri Gazar babote háziri, Baitul Mukaddasor babote, beca beci hodin sintar hóbor asé, bana ocántir hóbor, inor uore. Te bana háziri Gazar mazé onora ze sóbi dekór, yíanor mazé Gazar uore Israel torfóttun hámla ókkol zin goijjé, hátiyar ókkol zin asé, beci Amerikar, Jarmanir, Fransor, Briticor, endilla hátiyar ókkol asé. Háziri onora ziyán dekór, yíanor mazé sirif uggúa mizail, 45 kezi ola uzon ola ettór mizail ókkol tará estemal gorér, illa Folostini manúic ókkolor uore hámla goríbolla buli. Onora só, ítara átot loi táke de íba óilde uggúa mizailor ekkán mani banga. Zin Gaza mazé furi baade mani mizaile zettór luksan gorí fare zettór goijjé, kintu zin mizailor barar hát ókkol asé, inor dahá de Folostini manúic ókkole ere saf saf dahá zar, beca beci dhoóñr dhoóñr mizail ókkol de yían dahá zar, ar hás gorí Amerikar de yían saf gorí leká asé, illa Jarmanir, Briticor de yían. Te bana hás gorí Yurop dec, hás gorí Amerikaye furafur Israelor support gorér genocide in goríbolla buli Gazar mazé. Te bana zin Yurop dec ókkol Amerikaye zin mazé mazé saf gola, in tará natok gorér de. Fura duniyar zin musolman ókkol, hás gorí manúic ókkol asé, insaniyot ola, taráttu basibolla buli natok gorér de, Folostinor manúic ókkolore support goré fán gorí. Te bana ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde Israel torfóttun. Israelor mazé yá onora to hoi faro Gaza mazé manúic ókkol mare de Israele. Te bana onora ze uggúa maiyafua dekór, íba uggúa journalist, íbare íbar górot mazé mora lok fagiyé. Íbare íbar górot mazé mora lok fagiyé, íba uggúa journalist. To onora to hoi faro Israelor torfóttun journalist ókkolore target gorí hámla ókkol gorér. Íbare íbar górot mazé mora lok fagiyé, mane óite fare Israelor torfóttun íbare íbar górot gúliyóre íbare mari félaiye. Te bana ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde Israelor torfóttu zibá ki asé, Gazar mazé modot gorédde asé manúic ókkolore, gail manúic ókkolore ze modot gorédde uggúa, onora hoi faro Red Cross zibá asé, añára ki Santara hoi diri báin. Te íbar ofisor uore hámla goijjé, illa Santara manúic ókkolor uore, zine modot goré ítarar uore hámla gorónor zoriya endilla ekzon lóti mara giyé, aró kessú gail óiye hoiyóre hoiyé báin, hámlar zoriya. Kiyór uore hámla goijjé de báin? NGO r maincór uore hámla goijjé, zune modot gorér, endilla maincór uore hámla goijjé de báin. Te báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báin, onora to hoi faro lorai hodin mazé duniyar hattú luksan ó, honikkar faida no diyan. Te báin, hás gorí report mutabek 2025 mazé, mani hán macor bútore eriya, hán macor ei inor bútore sirif 2025 or mazé Israelor military 16 zon lóti nizore nize, nizore nize mariyóre, mani nizore nize illa hótom gorí félaiye de, honomikká mariyóre, fáñci háiyóre, endilla 16 zon lóti asé, en hoiyóre hoiyé báin. Illa Julai mac zibá giyé, íbar mazé illa sirif Julai macor mazé sair zon mara giyé báin, suicide óiyóre, zine genocide goríyóre Gazar manúic ókkol, zin beca beci mariyóre kotol gorí gorí giyé, tará nizore nize abar tarar yá zaiyóre ki military base or mazé zaiyóre zin Israelor elakar mazé asé, tará eçe zaiyóre cánti gorí tái no fare, tará hófor mazé alti falti dekónor zoriya tará nizore nize, buzí no fare, suicide ói giyé de endilla lok fagiyé, endilla report mutabek lok fa zar. Te bana ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor onora video beci daháiyum. Te onora hoilam de Gaza mazé zin hána ókkol, mal saman ókkol zar. Bái, onora inore só, Gaza mazé ekkán diyan truck Israelor torfóttu gólti giyé, zinor zoriya onora só truck, ekkán diyan truckor fisé hoddún manúic só báin. Waiccá tiraiccá hoddún manúic báin, ekkán truckor fisé hoddún manúic onora só sai. Te báin, e truckor zin mal asé, in ki 10 zone dóri faribo holla né? Saf gorí dóngco ói zaibo, búkke bordac gorí no fare Gazar manúic ókkol. Beca beci mojbur ói báin, inore suwa mazé beca beci duk ókkol Gazar manúice. Onora só, Israelor torfóttu hái onora háilla de furo hoi de report mazé ki misá hotá, Israelor hotá beca beci gólti diren hoiyóre hoó de, bekkún misá hotá de sabut. Te báin, Baitul Mukaddasor mazé Israelor Yahudi ókkol góliyóre báin, góle de to beca beci, diyóre beca beci Yahudi ókkol góli nizor dórmor, buzón báin, zen mone hoó nicá hóraf hotá ókkol hoiyóre Baitul Mukaddasor sairó dhákottú, buzón báin, Baitul Mukaddasor beca beci beijjoti ókkol goré fura duniyai musolman nizam mari táke, honó musolmanor baccá, honó president, honó ekkán hotá no hoór báin, inor hélaf. Hás gorí yá baade báin ekkán sobse dhoóñr sintar hotá óilde báin, beca beci ocánti gorér. Hás gorí ehón to musolmanor zaite no, kintu beca beci Yahudi ókkol gorí, beca beci eçe halot hóraf ókkol gorér. Onora só keéngorí tará eçe zaiyóre gíra bútore gorí hondilla uzor ókkol der onora só. Tará dórmor ham ókkol gorér, tará uzor der, tará to zen mone hoó, tarár monca báin zen mone hoó, en gorér de onora só, tarár abas loi onora fúni só. השתחוו להשם בהקודש והשתחוו להשם. Tó bái, Israelor sobse beci dhoóñr zalem neta, zibá asé, gobormentor neta asé, Netanyahu lamattú asé, bái, íte nize bazi Baitul Mukaddasor mazé zaiyóre bái, Yahudi ókkolor fúañti beca beci zaiyóre, illa Baitul Mukaddasor mazé tará dórmor ham ókkol hoór, ar Baitul Mukaddasore báñgiyóre tempol banaibólla buli zibá Yahudi dórmor ekkán ziyán tempol Baitul Mukaddasore báñgi bañdibó de, yíanor hotá ókkol hoór, ar tará dórmor ham ókkol gorór. Hoçé bái, Baitul Mukaddasor bútore giya ki asé, illa sairó atar fac asé, yá atar facor mazé ín gorér Israelor torfóttu, kintu fura duniyair musolman nizam mari táke, bái, illa gori nizam mari táke, Baitul Mukaddas asé, ziyán asé, yá musolmanor noó fa, en tharer bái fura duniyair maincé. Tar endilla gori nizam mari táke, bái, endilla gori Yahudi ókkole, házir Yahudi ókkolor dhoóñr dhoóñr Israelor neta ókkole ín gorédde, fura duniyair musolman lidar ókkolottu hámaka mata foti itarar hélaf. Toi bái, ín bekkín ódde hoçé goillé Baitul Mukaddasor gírar bútore, hó, Baitul Mukaddasor bútore no, mosjidor bútore no, Al Aksar bútore no, gírar bútore zaiyóre endilla tará dórmor kitab ókkol loiyóre tará ek bar bar ekkán hotá hoódde, añára Baitul Mukaddasore báñgiyóre tará tempol Yahudi ókkolor ziyán asé, yían banaibar hotá lattá tor ar. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor ziyán asé, yían óilde bái, Hamasore Israelottú ar Amerikar torfóttu, Donald Trumpor torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé. Hamasore hoiyé de, tuáñra to, mani, tuáñrar opcon óilde sirif endilla Gazare ettú neli zagói foribó, hátiyarore félai di féla foribó, ar zeddún Israeli hostage ókkol dóijjo, bekkún eri di féla foribó, honó kondicon sára, mani tuáñra honó kondicon rakí no faribá, añárar hotá mana foribó, en hoiyóre bái, Amerikar de Israele goddari gorí gorí Hamasore dhomki diyé, kintu Hamasor torfóttu bilkul mana goijjé. Hamase hoiyé de, zetodin foijjonto Israel kobza goijjé zaga yíanottú neli no zagói, otodin foijjonto honó dhil gorá no zaibó, honó hotá mana no zaibó, en hoiyóre bái, Amerikar de Israele zeén goríbo gorók goi, tarár hotáre bilkul raká no zaibó, en hoiyóre Hamasor torfóttu rijekt goijjé de Israelor de Amerikar hotá yíanoré. Toi bái, añí onoráre yá zin hoiyúm, indi Iranor hóbor zin asé hoiyúm, bái, Iranor hámla ebar illa mouka óiye, toi bái, Iranor hálot beca beci hóraf, mousomor hálot beca beci hóraf, Iranor mazé beca beci luksan ókkol ór mousomor zoriya, ar házir bái Iranor uore hámla ebar ze honó thaim hámla óit fare, Amerikar de Israele bom gori hámla gorér dilla onorá goijjé dilla muúntu fúnit faro bái. Israel de Amerikaye illa beci toiyari gorí félaiyé Iranor uore hámla goríbolla buli. Toi bái, házir onorá sóbir mazé ibá dekó faro, ibá óilde Iranor foreign minister ibár torfóttu hoiyé de hámla ze honó thaim óit fare. Iranor foreign minister ot yían hoón mani bái hámla óibar biccác aró bari giyói. Ibár torfóttu hoór de Israelore añára loi zong gorí baade zibá añára ki goijjí, dhil gorí félai, zong bon gorí félai, ibá añára honó habosor mazé lekíyore agreement gorí zong bon goijjí de no. Añára edduror mazé illa Donald Trump e hoiyé, edduror mazé añára zar zong te hámla gorá bondo gorí félai de, honó agreement no gorí, honó ki no gorí, sign no gorí, honó tebilot boiyóre mocuwara no gorí zong bon goijjí de. Tettolla buli ze honó thaimor mazé añára ekzone arekzonor uore hámla gorí fari, en hoiyé. Yían mani Israele zodi añárar uore hámla goré de óile añára yíanor juab hámaka di zaiyum, en hoiyé bái Iranor foreign minister torfóttu hoiyé. Toi mani Israele goré de óile añára hámaka goijjum, en hoiyé. Toi bái, Iranor mazé mousum loi duk faren hoidde hotá, yían óilde bái duk faren hoidde onorá, yían óilde bái goromor zoriya. Goromor mousumor zoriya Iranor mazé endilla gorom forer de, fura duniyair mazé beci gorom forer dec óilde fura duniyait ehón Iran. Iranor endilla gorom forer de zaga ehón fura duniyair mazé honó mikká nai, zinor zoriya bái Iranor mazé ehón faní ókkol fúai giyé, faní ókkol fúai zonor zoriya beca beci manúic ókkole faní loi duk far. Toi bái, Iranor mazé en ekkán zaga nai, ar fanír zoriya zin Iranor mazé illa dhoóñr dhoóñr dhem ókkol bani, karun ókkol solaitó, faní foriyóre, dhaina loi, dhaina loire illa karun banaitó, ehón faní fúanor zoriya dhem ín fúai giyói, dhoóñr dhoóñr dhem ókkol ín fúai giyói, ín fúanor zoriya karun banai no fare. Illa Iranor bútore ehón hálot beca beci hótara bái, beca beci ocántir hálot ókkol soler. Iranor maincólla onorá dua goriba, beca beci Iranor maincé sofor goron, sofor gori táikke de beca beci duk far, karun loiyóre, lait zola loi, házire faní há loi, gusol gora loi, beca beci duk far, faní bilkul fúai giyói bái, bilkul. 50-or uore gorom forer de, yíanor zoriya fura duniyair mazé ehón Iran illa gorom forer de zaga honó mikká nai bái. Onorá ziyán list dekór, yíanor mazé 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 5 lombor illa cér ókkol goinné de fura duniyair mazé ehón 5 lombor dóra zin thon asé, bekkún óilde Iranor thon bái. Fura duniyair mazé sobse beci thon goinné de goromor mazé fañssán uore zin asé, bekkún Iranor bái. Iranor illa gorom forer de zaga ehón fura duniyair mazé honó mikká nai. Zinor zoriya Iranor faní fúai giyói, faní fúanor zoriya beca beci manúic ókkole duk far bái Iranor bútore. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Iranor president asé Masud Pezeshkian, onorá sóbir mazé dekór, ibár torfóttu hoiyé de musolman ókkol zedún asé fura duniyair mazé bekkún nize baze ettefak óiyore nizor future ore, muúmot zindigire hondilla óibo de nize baze báfiyore nize baze banaibálla buli kucíc goró, bano. En hoiyóre hoiyé bái, yíanot ekkán jinis nizor future ore nize bano, en mane ki hoó de hoiyé bái, zin Arob dec ókkol báiyain, Amerika, Iurópor uzu sai táikke báiyain, tel besi tiya hamaiyóre nizor zindigire cúndor goríbo. Illa ayaci goríbar bafidda asé báiyain, ítarare hoiyé de hotá yián asól hotá, illa onora bafon óile íbar hotá yián mazé nizor future muúntu halot hondilla óibo. Israile de úntu Amerikaye bon gorí kobza gorí gorí goler goi, buijjó né báiyain, sairó Arob dec ókkolor mazé. Kintu Arob dec ókkole yián buzí no farer báiyain. Muúntu zaiyóre halot hondilla óibo, tará hailla bina Arob din government ókkol asé, president ókkol, king ókkol asé, hailla bina mori zaibo báiyain, mane. Te yar baade tarár baade zun aibo, ítarar halot hondilla óibo, tará bilkul no bafer. Tará endilla bafito buli, tará to buzá foitto aijja Folostin, Siriya, buijjó né, Lebnan, hár ekkán zagar Israel to kobza gorer. Yar baade to Saudi Arab, Jordan, buijjó né, Egypt, Turki, inor elaka foribo. Yar baade tará ki goribo? Yar to somoi no tákibo ar. Israelor hélaf action loibolla buli ere honikka de bol no tákibo. Yar loi no faro, tuáñra ettor ói baade fura Europe, Amerika aró bol dibo ítare. Ettor ma tuáñra kessú gori no fariba, yar to tuáñra mati fariba, mati do no fariba. Kintu fura zin ki ókkol Arob dec ókkol, Turki ókkol, powerful dec ói baade yó tarár nizam mara ekkán zin buzá zar, tará mumikala bilkul no bafer. Etolla buli Iranor president ottu ki hoiye de, ettefak aiya baade mumor future zindigilla buli nizor gin nize ki gore, zar zar gotete banaibolla buli kucíc gore, baf hoi roiye. Te báiyain, aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te báiyain, onora video gán share gori support gori, bec kom óile comment gori hoi diba. Te báiyain, aijjar hóbor de.